Nabakwani mbuya muri mwezi. Korera nari kurindero na manyora. Korera nari kuriya endero na manyora. Korera nari kuriya korera wakorira masikari inka yani twachire bugo gaki twachire rero nari kwarete gikama gwagikamago kobwatege akabere umwana umuiseke nekeriria kara sare gukuigama bono ntoigametrero omogoko monene obwanchani obuya nakike gusigiria atebetengwa okoyoro kuya gokakora mukungu monyakintingana ya igoro sasoka haleluya amen oyo no morembo monene tonyakororana obwanchani bwoka botali kwaera ya mwana sana okire nyawoke anansi awasore naboroze twaragire kuragira koropo twaigotire naande bono bwate bakongu obeka amasikani intubono twakorusirie sabu yaito ntubono obishari toyoga bwaterera bakongu beka masikani wana n'umuntu wesikimu bwana intutorega iga Drozira ni mtu heshima sana. Ono na intuntu mwanje tega ruguru. Na nabwate ruguru gari bono nwanchira mono kubwa. Ono twamwire officially tiga obwa matobo gendrere nando twara maskani nari obwanchani bokoba kero tora sobo ikobwenza matuko tora sobo ikobwenze tiga twara maskani no bwanchani no mwana uri okare ngumbu igotogoteba arande asike no mugakwe omwana dani abana bane muna mundigere tikuru aria murigere ligochia ndigo samurante imwara abanginaba murigere ebabegete ibirebi ishare koro kigente keke nga kweli cyambenga kora jireki ngo manu kire igaya na masikani yoko kumisa iga 99% na rebeke tegete keke ebire nki abangina mwabegere bire korera nki mwabegere bire omwana arenga cyombe kweli nga kora jireki ngo manu kire ono ndagete nchake korunga egere abankaga iga bakwane inga naimoiga nyuma yabo gukwana nandi ntoira nesa abageni baito na ino abageni mogendi buna muraro rero buya bono koruka ndagete ndore abana bali bamwabo na niturusira mobekire basi bono ababale ubusi bwaitaiga abale chikamati cy'umungina nyamisa umungina nyene nyumbaga bono nko baribaga bakwana marieta abo inumo gukwana mwana mwikaransa abageni bagoja gukwana limo na inumo y'umwezi twibona nire sikorera abana bamindonga abakwaniriwe irire biye oyo no maboko monene nyasaye no yo bwanja obangire litukeri twabumeranire twagokire nande twagokire korera ayo gwakorire amanya nande tiga nyasaye oseri biyama asante kana uyu amanyeta ne Joseph Nyasewe enga yane inyancheki umugaka nogera injomo ko bati nyomba nanje nairane ribuyo mugoro bumbiya muri mwensi biya muri chikora chetu nabana n'abamintonga agayikana chikamane makaba muri bamintombiya muri mwensi nawo kiro mugoko monene inari kwirane riga nasaye igabagotebanga ekeumbu sunerukere wano rende kwa rubuja twaraomiranire twaraomirania makorti nyagitari lakini yonya sawo bangire oyoro mogoko monna story kobwatege akabere umwana umuiseke nekeriria kara sare gukuigama wano ntoigametrero biya mono yo no mogoko monene abamindaberi ugambe monene uri mame na mama uri onde nanje nagokire mono kuiguringana ria obuja na sago seni korera abantu bawo tobe na kororana umugoko muyabona mugoro bambiya mono biya mono sana bono akaratu akorira mangana erieta ngoro kurutu kwamboka oyo getando muswati omanene bwenyombe ya matu bona ngeumbu ari amasagoro goro bugetutu nde bawo nari goro go bari biya mono sana bono ndagete gocha bali bamwabo mungina nyamisa asemeliaro mungina Modesta n'abandi njwangoje mbuya mono sana abageni baito abangina bamoroje batenenira nabo abamwabo
mongino uri mamanya misa nkaga una mwigwa nyumba mwaka gitanda sukuru yetu ga bwate nyumba cha ebere hana banyonda bamura buya abange ona bangina aba na bamura uwo mwaka uyu bono mbari bo abana abatoka bara abana batoka bara bono ngo akoruari ori ateberieta emeri gwategendekega kwanirite ria kwana kangana kama tochi kwatebanga twako siekerera kwana banora chikorera abana mona abaminto nabakwani mbuya muri mwensi mbuya mono uyu no mogoko monene na ndo morembu nyasaye nero otwariganiriga otumiranire asubwamo mbuya mono chikorera nkora umirane tore lakini rendera na ritu aumiranire buya onye na mashibona twarigereranire buya asa marieta meri mura yukuyo mbuya mono sana tura tuma mondesta no monene ka kwana tebelite liao na kwana kangana kama twabagani banda so nabakwani mbuya muri mwesi korera nari kurindero na monyora korera nari kuriya endero na monyora korera nari kuriya korera wakorira masikari inka yani twachire bugo gaki twachire rero nari kwarete gekama gwagikamago asa marieta nkuru kumerikerugo nyamao nero yo mwaboke bwaro enyumba enene etori chinyumba ibere mbuya sana mwana gerensa na wakoro kubuna meri buno orion oyo nera akoro kudina wana etabereria nankire ngatebande chikorera chiane n'abana bane n'aba minto mwasi n'abakwani mbuya muri mwesi mbuya muri asomone omogoko muya okuiboro kuya kwakora omongina entingana twarageire twanyure naende kimwakora Yesu namanyete nonye narora tuigwete buya ine style yacha yekerero Yesu achakorege kone nande tutumiraneni mbuya mono nchengor butina kirbonya leru ninche nkobwatia onyumba tokara alibo basi mbuya mono sana uri mu waketa tokaranga ntukumigana tukabambuki buchiali mbuya mono mungino naye kwana liwayo abaminto bonsi abana nenjikolera n'abaminto mbuya muri mwesi nanke natabire mbuya mono asimu aikiriga nyasancha ngatiga torane unabangite twarura mogoko manene nande mogendere gusini gona ndugwate nyumba bogendere kogendera muna buriya bano nkisa mali tanguru kubatse bakirugo mwaka nonko bakurukwa mumbene ero kubwatu mwaka uyikara kininde asirite mbuya mono sana bono bono mongina mondesta dibageniria erokamano kwana wana aja chikorera chia minto abana abarororo n'abaminto gaiganka mbuya muri marago wengi ya mbuya mono sana mbuya muri naende mbuya mono sana omogoko monene obwanchani obuya nakike gusikiria atebetengwa okoiboro kuya gogakora mukungu monyakintingana ya igoro sasoka haleluya amen obona obwanchani obone mono oyo no muchio tata olio konya gosoka baya n'abanji baromeme omuchio oyo bwo mugako minto Paulo ndieki omongino oyo gokwana igakoro kumondesta nyatiji masese ondieki getanda enyumba enene mbuya mono sana chikorera chia minto oyo no murembo monene tonyakororana obwanchani bwoka botarikoera mbuya mono sana asante sana bona bali bamwe aboturusira bono nakaregieta mbuya mono sana bono bali narangirete nyabonyi ne group eliao nchuko chora ekeronta gitekorora Evans gatanga inega amana Makarios naibali nabangina babo kwanza alafu mekora tobaswatu wemtabo nchu tolende chinsa Evans tanga na no mungino Makarios yabwati igangwiraniria
ase marogo yabo na abageni bari batutari ase rituko ria rero twakire omogoko abare abatata abakoyone na narara sokoroga na chibu bwekenyoro ngoteba ng'a karibu ase enge y'omogaka Kebwaro ase amarieta engoro kwebanisi oyo Kebwaro inche omomura omonene bwa omochie oyo igo ngoteba ase mokogenda naende moirane buya obogeni obo bogendere Mbuya mono sana kaoimore kamo oyo nere omong'ina one getebere niriandi bagani riao abatata abamama abakoyone na abaminto na bakwani mbuya more mbuya mono na omogoko omonene nyasaye oito aretire yagerete oumeranire mbura yabeire gotwa amatuko amange gochimaega lakini rero yabeire oborabu bwabeire eite ria omogoko nyasaye nomuya kobwa mono twagokire naende twarorire ng'a obwamate na egento ekia yani yere unity bono onye motacha igo maete na gotware koirekero kende ng'a bwamate obore ikande kabere bobutoke lakini rende twarore ng'a bono union yabeire igo ase igo mbuya mono tiga nyasaye abakonye erieta ase amarieta ndiriani abanisi nche ngokonya mama ekero ataiyo mbuya mono sana mbuya mono isokoro batata abamama na abaminto abakwanire mbuya more ase amarieta Makarios Kebwaro omoro wa kabere omong'ina Nyamisa tiga ng'ire ribageri gobatera mbuya mono ase ogocha asante mbuya mono oing'o morisi omorisi nogwete burakomoria amatemo atete kong'a lakini rende bono morisia oyo nomogambi bwekenyoro thank you tiang'ire ribageri ante kobakwani abatata sokoro mbara chiantinchira chikamatinchira my senior nwara chiango all of protocol observed tigamba kwaninga wairire nande nturakwana ni kurumambi enabaro lakini nturakwana ni lakini noonde ntalingana lengo nona lenge gatata na wankoroche lakini ngoikande ngukwani bono officially mbono nachire nanchi na gokire tiang'ire ribageri kobakira ng'ambi ya mono hase gochika ritukeri nandi mwekiranire nanchi twagokira sogocha kwaino igo bono twarorire ng'a nyaboke bono oyo ino officially konye tobegete ng'a nabae no ari gochimoinari lakini bono oboiri obwating'ire bono gochaka rero bono orie tomomaete buna omonto bwesikimu igo twagokira sogocha kwaino oboiri obwating'ire gochaka rero bono boiri obokong'ete ase amarieta nche Lilian Nyaboi Makarios ninche omoko tiga igo Nyamisa ekera Nyamisa agosoka ninche agateba omochio nagotigeire ninche ngotigaraga naende rende rieta rinde ngonte mbang'ete obogambi ninche omo assistant chief area assistant chief omobera sub location bona nonka kere mang'ana asarekire ekenyoro ninche bakora aretera namakorito makaria asiri gocha ase omosenior so I appreciate you big ase ogocha kwaino twagokire nyaboke anansi ago asore naboroche twaragire koragera koroko twaigotire naande bono bwate bakong'u obeka amasikani intu bono twakorusirie esabu yaito intu bono obishari toyoga bwaterera bakong'u beka amasikani bono ane omonto bwesikimu bono nintu toregaiga tumeshukuru ase mokogenda moende buya naende kamosuko ndikwebanga tari rero rioka naende mochi moirane ntogigwete toragire mbuya mono sana asante sana yakisindi chief bono Nyabonyi negrupu iri ya inchu gocha Nyabonyi abatata isokoro chiane abakoyone na abamama na abakwanire mbuya more mwesi mbuya mono nabeire no mogoko asokorora abatata ase enyomba yaito ande iga bono nari naremire ning'enda oturusire nabo nkoremana ng'aki egeticha none ritoke nabo ngotung'iche nari ase aya mwakorire nabasabeire amaya tiga omorembe otigare koba oboiri bwaito bokong'e mbuya mono ase amarieta arosi Nyabonyi oyo Kebwaro one
Ndu tugusangana mama ebirengereru. Mbuya mono sana. I'm happy today, so happy. In Jesus' name, so happy. Because I'm happy, so happy today. Nawe ate sababu namuragena, we are so happy. Gomoroji. Ekiagara era okorire oikira nirichira. Naende gako banaki, God this time is the right time. Was the best time. Ingano wetu areko na kobetera libionsi. Onye kaki konyateraika. Mbiare kokoreki. Mbiare kokoreka. Nemero beri nyansa, nemeikira na nemero onge. Iyo korera nyasa guseni. Tata. Nyasa guseni. Semeti nyasa baseni. Omwana ori asa gutachabona kokoroka. Omwana dani nyasa mokonye. Ebiranga biba igoire nyasaga rechi pound richiabo na bana ubakine bacha koraya mwakorire tenya sawa sinande kero moko genda mwende no morembe Mbuya mono sana. Eliye tamasiri ni mokeira enyaroka ya kabere ngale masimba ribo gizero abagizero Mbuya mono mba korete buna wa korera ono choto te ona wa taroti abatata abamama baminto chiango chiane chisokoro abakoyone bwairire mbuya mono gaki mbuya mono asayi mwakorire twagokire inche noyo mwabo turusira enyaruka ya gatata enyaruka nche ngobwati omugambi korumaega asa marieta Linet Nyang'ara bwana eri gochinyantura go yamate ibeno asante gaki mbuya mono sana. Enjengo bakwani bwairire buya Mbuya mono nanje asa marieta ngoro kurejo nyaboke oyoke bwaro no tore na nyamisa enjengo bakira ngambuya mono ono ponsi bibari mwachire narige ko banga bari bagocha ase nyumba nanda abageni abuningi amasese nandi ebi ono je kinar ko batebi ase moko na kogenda munya gutacha nandi bakoreki nandi boche bakoreki asante mbuya mono sana rieta nate banje Nabakwaniri mbuya more mbuya mono asa marieta marita kerubo oyoke bwaro nche ngobwati oyorecho natebire karibu sana ayi mwakorire namaya nyasa baseseni bwa enka yanere bo basigaiga lakini nje menyete ari Nairobi karibu sana mbuya mono sana natakande ate abasani bari baria bomongi na nyamisa bacha ekaro yunia ari gurupu eyo oyo minto bari abasani bari ba yunia ncwangoje mojo mata nga torangire titati bagatomanya bagani ncwangoje tigamba kwa nimbe yamole mbuya mono marieta ni gongoro kwebisiba ke muntu yo so berande se itere nyachaki nabone reo okerecho gitanda chibono gai kikiandetire no musani okoro kuturisira nero ndetira nero bakari ne nyaruka yana nkogoti bangiteire simirio karioka nateba nonya bimbetereretie oikanyike ndorokani bono rende nigongo baire ni ngambu ya mone kiagera mwakorira aya twachire kumanyana nabo bansugumete sana mugakango charengi bono bunare alitayete gachaga choru nanje to mupira bono norumoira nabagenda ogonte bingango chande lakini nje nateba ngateko batingo batinyika ekiagera abana aba go bamenyete nyombe yemo bono nje obwanzani nabwo obwandeta nambu ya mona singe njo mwaro sirieta dachengiya yagirire twachire kumanyana diganya sawa sen mbuya mono sana abageni murase bacha kuresikimu na bamintonga na bakwani mbuya muri mwensi mbuya mona singe njo go ikana nde mbuya matenya sawa seseni biri mwakora na ntenya sawa iraneri
Ncha sa marita ngoro kuyuni ake mto. Enka ya nensa. Aisi mwate nira. Nsa. Kurwa una tuache iga. Igondo omuongi na abage na abaiga. Yo bara basani bogo kuminga amba ko riaka nenje nkoreki. Bantige nenje tingo riaka nkoreki. Tiga Nyasaye baseseni. Ekero moko gena mogende buya na Nyasaye agende kubaseseni anda abana bari bakori ayara maya. Na bara butiga Nyasaye baseseni ase bagakare. Bagendere komenta mono. Mbia mono. Mbia mono sana. Ona abana bari inchora nimanyete bono sawa ototebie okwanya bageni oteberiete tena igeta ikumuri Nabakwani mbuya mbori. Mbia mono. Samaria tanjerusha kerupo agokira sogocha jero mochokoro nyamisa. Mbia mono sana kana yonde Abageni abumwaikira ase nyomba bakena banene bakwanire mbuya more. Mbia mono. Samaria tangoro kusilevia omwenga nje noyiwe ebanisi noyo kebwaro nero omonene saba muri. Mochokoro mbia mono sana good. Ma butware ko batega kintu are kogosa mbia mono. Abageni abumwaikire nyombe ngo bakwani mbuya more. Samaria tangoro kwandru maranga oyo nyangara no kebwaro. Abageni ngo batei karibu sana ende mbuya mono asogoje mukwenda mwende buya mbuya mono. Bono ekero ntanare kobori sabangina undi nari twatumi bono tagetenyirane ensemo yabagakaga ndore bamura bamwabo kebwaro bari barega ekero ngutiga periere bari bande tagetenchake no yo minto Isaka ndora manae bono kwana tenegoro ri ruchiari nchore taigo kwana nende gori ri tuchia na seki igo kana wana kolera abana abaminto chibu naye noure na bakwanire na akira abageni na mbuya mono mwata gotokwani twagokire ntobwati ande nende tokotana musuku nende motare tokwanani mbuya mono sana takwani timu yako buya Elieta Elieta Isaka Newton ondieki igo mbia mono enyombe nene yo mwaga gitanda kosekirero yo manyeto mwako yote nyangono na ndende ntu amayeto budisi butabwati certificate ana goko murangerisa kadisi na na bago itaba mbia mono sana na ndengo mwaka nyamao mbia mono jeneri kana nyakundi ngoroko babo yo bwo mukiyoye karagocha nonare munago kore nyange inje narengo omoishi twale korongo omoishi omunyabiranya tugakore nyange kaera nyege gusi chonsi pi nkebundi samangana ye nyange muna abagusi bawo kora chinyange chiabo bono yaikire twakorete na bono buyatore na kobira abantu banga ngo bakoba batari koirana na kiriko banyasi bagokia bamboire bono mogende buya nde mutokwanira ni bali mwatigaka buya mono ase Nyasaye mbia mono mwago takwani tugiyika mbia mono sana ekero bono ndagete gukora korunka mugambi jago kwariba bono ndagete ngirane kigambi yaitoga ndangeri Madam Lilian akwane ilinda toletere senior chief oito na chief nera akwane ngana yae maikuru bono nduguchi ase apel ilinde abageni igo Madam Lilian kati tiana ndi makwani waire wana kipindi neke nga twasoire wana nataka nkaribishe my senior because nwari na ntugaiga nererenda bakwani nwaro iborogonga is a friend numusanyu ito nande nero tutenenerete wana nko mwari baga obishari abakwani abageni my senior welcome Biamo na seriva
Otigantara nga Pelingwa kwani wanu? Libagalia endiro. Libagalia endiro. Chikorera n'abaminto n'abana bakaba bachikoromba rambye muri mwezi. Mogoko monene sana. Bwato mogoko monene sengencho ya maskani narorire ande bia sana mwacha na maskani ande limaito tamu bwata maskani korera anyomora abaigwa abono nyomba tikambaro ke korera azu ali mutamaiti abana abaigwa ne wonsi ono regire waikira na tebinga chikorera chiao abanya minsara onde binegi ngechikorera ngoje chire ono chikorie na nyona na abaigwa atika yone ne ono digebe ento tote abaigwa ente kamo kono go sinu ngo kwanne sana asinya sai especially obwanjani karangorigere na rachindu gukira amoiga this is not common sense mama yatingi mechinero go ende enduwe wachika basane dari wachika umrawo abange bari wikana nange pi lakini inu mwanyi go taramo andi mo kwane rugayemo ono tunaona vizuri, we respect the home. Secondly, omwana oyo mubwata mwana bwa masikani sana, mwana bwa masikani excessive, yani elia masikani kabisa, yani akonyora abantu understanding oyo no muntu oyo no musani oyo mama oyo ntata tari go pagwa. I really love what she does. Muna wana yangara twalire ndagira. A great part must have contributed abantu korage. Because na turageri the other day eshara yo mwana we. Agaturageri sana mpaka ngakumenye kibesa mujira America kinyinge. Abantu bakaragera sana. Nje na bugete ngane eshara nke go iga kwanye mburi ya moiga. But it became a big party. Lakini rende because Nyasaye amwete because nabogo twara na ande to tware enkoro yokorwa. Wana yende na kware uwachire rende wachira watabanga yaya inje diganye sibere mbori yana bone wasibire wana wakirire kiri. Karibu yega. Biya sana o tinyo boyiri buna bono nabatabinga kurumambi ande magana mange na chakirete kurumwa boto iguru enara bakubona ninga chifu nkubori to haba tibona mangane binte biro binje mu basukumbori kwere bintu mwari gukora kare nkirinde mwoko kora paka bono iga abanyene ngote babare mbaka bese tichombe guchyo umulisi kabesi umwe tene ngente ngana go ikaranse ke ka ubune ke to karanse bono rojo na tangwe tichombe bonyoko biara uba kabesi menya gukama inchira neti umara wichi barabona ni chombe na abakani kini gitingo gambona inubora ni nyamungu waka kwanza mondari wake ruigori okure mbora igori ndiyo bono muri ayo kirimo koyego mutame mogende ende dote ba igintu kira ayo gonjanda kira rituka karengo cha oboremu bumugaka gitanda wadwe ko lityo oboremu orote kenyore kumuna tole abantu barenga rero echiyo ranyoro bwata abantu bangane kayo ekero kurigiriria aho getanda nabo koranga mwako no muri murengi aho kini abana go 20 atago nando ndatachieti gosira ondo tachieti kombo rero aperiso to konyora abana babere wakura kurwanga bangitire banchandire ebikuru byo kanyomba ngabana ninje nyara kurageria abana chise cyose asogo etandi bwati fisi y'abana ebano ndiye kiba kurusie efisi bakineria abana niki basambo yagiare no Nyasaye Nyasaye ekogera karangu bari by the way karangu yo tanda ngumajire ko ngunyiri nanyarura nakumisana. These are very many people at one go. Mugakoyo
getanda baringe great friends na my father ariko beke nyimbo iga trimboka iga oikari asama ogare iga onyora nyanga no are bara ikaransa aliye bobi eliye yo mugonda ali saba ko beke chabu ekorendelie umuraba umukabete waikaransa waikaransa baje basuka kuchige tima every day you find them there tima idina bari otebani ngakiyende kwanya no bari sikunyuma se Italia babere umwaka wabegete surwari iga ye kabutura ai ene moti sasa lakini hata bari ko beka iga those were great people lero tu asirire nano boiri mbugaro wakonachi boiri lero bore raisi ko kanyore iso biara nyoko biara kwa mukwani kyara asirigo wacha kotebunga ngoise biara oyingina biara maskani tayo lakini andori bakare karaji korera buna wana mwacha na maskani amata keira yandere dete koira ne ringambi yamono sana ase invitation kurwa somo na yaminsa antebera bagani ngocha bale njuragire aragire era ne rimbi yamono ntara ikaransa protocol yagoteba nchike umugambi bunanje inje nkumurangeria ache abakwani yore ngina romoyo oyo naende gente kiya akaira abayiguba yakabatira uburi mwanya koyo akabaira akabatira uburi no bamenyete naanda ko ba disciplining mugo chiyasa ngo basari ndikurwa lakini abayeto buri mubonane chief karibu sana kerenga kwabeire ko ba cross na abana abayigwa ba osana every time kerenga tari ko batiga biyamon yasaba seni okogenda moya ndene sawari ndawo njirenda biyamano abatoki bwa biyamano abageni ba minto mwacha mono omogeni oyo ntomanya ine oyo akaratuanga kora siasa na professor Ngeri no aliga ema nsa ngomuno muswati omwabo igon kare tu ebiasara mbiro nyombono keroka ebiasara mbiro bikisoda nebintu binde igo nande muno kogenda settlement nje nimenyete bitanga nitigamba kire abayigubane basani bayito bacha umugambi senior umono iga umugambi obekwa umuya nyuma rende ntarakwana kintu kende interieta na aperimonene no mubasinde nsakira naende na koregasi yobo chief ngansero bo assistant chief ngakore myaka kata tuwale babere boka nando yo oituwalenga koma karitaya ngakore bo chief emyaka ene nde nsemo mudio naende ndo mu assistant chief naende ndo mu chief naende ndene libaga lya dio ngakora 4 years kamanya kuritaya igolende ngobatebi mbiyamono asogo cha one kero naende mugambi atugeta twamusabira sana imukango ba tugocha mugambi oyo twamusabira naende nyasaga njaka mu bugambi obuna gakorire ubu assistant chief no munacha kirite ono rero baba nyuma ntara kuba na mange yona korentera egobia eje na egobia ubugambi ekera unieke chigobie chigo twa turirikaro twango igwibere nkairania yamo ayame gatigara bwone ngana ande kaunde na koriki na tuke bono rero na inche na kubekeire egobie yega iga buno bakwa obekeru mataria oyo eye akogenda nere tagutwaremo otware ya kabiri
bono etaiga nandi origereria aria origereria kebekae bono buya mune mokobeka onchoka gocha ng'ai omogaka oria oyare ng'ai agenda omogaka oye Makarios ng'ai yare Makarios bakwani igo gocha ochotenena bono inche igo nangorateba iga baba ekobie nakoa nomusimi ono ara igo okogamba oritae buna naritaya naende enaritayete obogambi bwane 202 May nari nduete obogambi 202 May korweri goika bono iga nakorire emiaka risabu 22 bono baba naye ogokora egasi yao pakoritae togosande togosera monto totakari yaki nche nakairuri yaki yaki ngorentaru nare nande nariseria ogokubwatari yaki pole sana naye egasi yao gekobenko nabuo ogegosareka igo nagoseseniri okora egasi biya oigwera abanene bao omotio omodisi omosimi chivu abachivu bamino bakubwatia ne community. Thank you very much. Thank you, Sokoro. Thank you. Nchichaiga tata nyasaye n'umuya kwanyora omongi n'omoke oyo rento obogambi nka nayo okogamba tariere orwa masikani naende omwana oyo buna ariga asomia abana banka nere nakori nande tari mbari gochikora kubonga n'obwoyo abakuru kwabao igorwa masikani biya mono karansa mono bono inche nango batebya bairi banega inche omogako korukuge omogako nga ongorukugetanda nande rinde nondieki amo nande rumaranga tigango tebi ngobwanchani bakorete seito tinkweba intwe omogako minto nasirete omogako yonka akarwa akagita chimbago ondatu amiga kurwa bung'airo oboremo omogako yonyora obekire orubago paka omong'ina ominto agateba ng'a gento kende nkerinda amwe asawadi egento nkomwana oboremo akamusubati oyo oboremo omoisiko omonene bono oboremo obwo inche bono egento narweta enkeye abamuri aba bara abandi mbara ngugikurigereri abantu sita nkaire inche batatu bakatigara anyembara anga ngukwana bari gakinda rateba angoko yanangoro igonga nyona aye omuyibone kebwaro omuntu omanyete kabisa nga inkyoboiri nkebwaro kebwaro ganya gachera inche nyumba yane nare ndangeriti agacha kumbekera mabati naende kebwaro nkamatebigendo nyagachera sende omochiamani etundubari akagenda arikera ngumbu akabeke bitanda byaye na ibiri mu gwikaransa abwonge oyo gwete taru mwigumi ngomatebya tuigwana bono ngo batebiga nera abantu baminta bamwakira amo n'umungina okebwaro agenda muraru namasikani chiche chenjire ba togokorerana kitari biya nando mungina muna bono yo minto chita igamanyete ng'enyombe nene nero maranga omungina oria akera nyoro ng'oire musubati oyo monene oboremo akamenya goteba iga tingotiga marango kong'ira nyagitari na inche nkumusiganira oboremo akamusiganira bobasi tiboi igoro jomongino yo minto tabwata masikani aya impwe togateba ntunto rigo chikogana nande kobori egento kyomongino akorire ntogwetani nabo omogambi onyembo mube angane bina tokonya kominyoka nabaigwa bang'ang'a imwarwirete mugacha lakini nje tindi gokorabo igo bona abana banka
Nyamisa omuntu oli obwoyondo nyonkuoyo osirire noyo Kennedy ogenda tiga basabe bang'endagera njenali naende esuuti anga aya Nyamisa chote ebyo omwana onga kere mara kwa mara oli okare ng'umbu omanya nga monene nero ogerete ribaga rigakora gintu tigamba sabira amanya mbuya mono egento nabatigera omorembe obwanchani abayigo bane bonsi n'amasikani nona abayigo bari bane bakare nabona babo Rutu n'omwana Yosefu baba na murande nyasaba seseni n'omwana oli okare ng'umbu igotogoteba arande asike n'omugakwe biamona chief chief oyo gento ntagete ko repeatia atebi omwana oyo ase obogambi omacheni obwateri yakiga ayo omanyete tari ogosareka bwoka omanyete tokugambira muntu okoire riake okumunyara nomogorore buna mwamatebi gweka amatebi amuro ekeracha nkwanyora icha ng'iranda injero kese ni yane from 2015 endo yokoro kung'achanga oseki akuna tokorosia naende tokoni bona basa nchibumbu yate bonsi pi batatu barabu banyore gasi rekoreti ere raisi bono ebuna kwa motebi gende kine kinkuba kandi botambe amaki nonye n'abaturite kare tukambeki n'abaturite baikaransite no mari kine kyane nje nkubatebiga muri gwakanu besa mutaragamba kina yaya bono linda baraka na kibesa in advance oyo amaburita asinyuko wakana ikina ngeko murarira ikubo karagamba karakura diormo saberi allowance kekogera abantu barabunona abali na rusitie cyanga imabange injira tokonyora nuri twete ine nonoyo abonde nga chief injo to ande kanisa injo anda segete oyo nankonya nkwandusi misiri bangina mbare ngaba kongu bare korosie cyanga enyomba bune yikire lakini barabasani bane kabisa because tindie tibesa cyaba maji kwatigie kwa rusi misiri timba sabeti go senko liaki nkore apana igo omwana ono kwa matebi nawe ate chance intutu agotire omudiro obakende gyose injira agotire ndo mu assistant chief amini mu chief gamo senior chief na ndibono iga igondo mu assistant county commissioner inje ngo active subdivision for last year barori igono egendo wakwane gendo ikyango kinga kwa matebiri tari turweti mu kimotaka tubwati nchara aino mwarimu o disciplinary n'abantu mbabwata amatemwa sana ekine kimoko motebi agoja gango isiringe gisano kararia na atagwaka umanyete ogokora butirita yare because yagutanga ndi kibesa mami ko mwaje kana niki nakoreteki abwate nango cyande kokora mbore goro nako eteri bwe mami ngo cyande kokora wano mnaja wakorora bro ukomategerero bi sana oitire mu murumu abo sadire bintu ya murumu abo wana utanga ndi kibesa ikikaro kibaba otige ari no gwate future ngia iga I am very sure abantu baito nabaya na ndekero muntu okubwatesia osikaba tureti obasomi asokorra bakwenda ngara ko batebya umukorete bi biyamono nyasaba seni biyama ngiya biamono sana ono korwa unaende wano taitengira ne somongi na Nyamisa tomayo ja soyo mintapeli toereri abagen mama Nyamisa imuka igororo ono ngayo magani yojari mame mame mongi nuri goso biliba chief abagani bakira iga nanyora nk'abare abana
abachokoro baito mbaro abaigu bane abachokoro omochio bonsi pi nabakwani mbuya mono nainche nairire ribageri gwakera mbuya mono. Number 1 asoko karibisuga iga intarachi gukwana marieta nguru gusamuri moturi oyo siocha seitogero basi jino yo mwabo mwami monene igo ekere nanyorete reporting na chikurugocha abona boleti moigo ngaki bono ngaki togochi gokore kemano kyo moigwa bono bagante byaya mbora intuto gwata chinko boibere buna nda bono mbwata chinko boibere aha tuli bo moigwa ande ndesa musari oyorigano musani yone ano mokegori yone nanda baigwa batore ko mari mumbu bali batatu igo baraji kirani jitu nando oboiri nanda bamate bono twaroranga yaya igo rero nando se to bamanyete mono gochikubwana mbali bagesuswa twaroranga tikatochi bobe twakora bono rende nainche oyo igekere tu oyo nomokagori yone igo twasomete nere Masimba secondary bari baruete korwari Masimba inje nomokoyo yobesia yini yosire mutienyo yo eta muswati no yo minto korgosibia igo twasomete nere Masimba twari gochirocha ari bwo menda roche andekera twakore sukuru na tukaumira Nairobi oyo twari gotogia Professor Ngeri una Professor Ngeri arigite akamubeke county ya Nairobi na inche ngaita chinjire chiana nenche ngari kutokachikumira no ande tukaswara ando mucho ya mutoka bubu sana ande twali taire terimo mugambi oyo iga mamo mwaba marita ale korokwa mamo minta ale korokunyoero barenge ekagoria kemo na ende ba bande banchaine bona kere umonge na chigusira atarasira gante betinganje umuntu nagutigera agatebya omugambi ongo omuntu nagutigera okumurenda n'oyo undendera omwana oyo ogotigera bono ngana kumubwatie birandi none karachi gotigo bo chief ninchata gete gutigera kabisa egere nenga mutebya ayo omugambi nimbwate gazire permanent Nairobi tingoja kunyara ya lisabu gakuna kuminyoka nibuna mucho koro gwatebigwa tigangore na koreki na nalire bono angana bantigere tunando omugambi gutara twale komoji barasa bono nabo toli chiku barasa liyo kanere obo ibi bogo chigotoka bwechombo ndangiri ku Nairobi twakore gasi nere bono inde ko toli mumbwalia otura basani buna turega batatu naho konya turamuri bo liyoka alia korere yazira no moibu oli mwate moibu olia nyareru bali nabantu barenge sini barenge igoro akirende baratura abamo bono rende nchiche nyumba nonye moibu ndwanira ali ngatiga nkwane abarende no yoro cha kongari baga lakini kwandwana ile mapema bia mano kebwaro umusani ona sana olenge no vundi olenge wo kwagacha mubundi omuya sana umiji yabona bwo spinero wagachita ase tware konyora na nero nyine sukuru nero tware ko egasi onyine chitundu bali nero twaeta onyine kanisa ase ngochi ya nero kolataki very good friend of mine lewalende nachi utungocha narenge manganao shere yao I was unfortunately tinjeti lakini natumite my apology. I was following as omongi no liole korandi ole mata igakwa no mangano manyete mugambi akwa na araripiti aso mochokoro ate bitingo gugika nyomba gugika gesieri tigekera uni arari gesieri oso nyomba manga abana no mukungu usabana haya akagotebinga ko manyete no mukungu ande kwara mumanya no muga igo egere mukini abana ando wegere roboga bugambi omboko ba onye gukare ko koreta fucho e town onye ko gweta so gweta go kore ka bantu kitege nini abatenga muntu ga gutoite senge jabwa to mugambi musobano gaki igo maete go torabwegerera lakini go kwanyora abantu bako gosana kwa bate karati gango
nande bagoteba ngochi nande gare ntubugambi mong'ina oria oyende ocho mwambokeria boga igorende rende obugambi obu na mata ocharo arigererie kwende morigererie ekiripu keri ninge bwata ase YouTube korageria ende sana I like it igorende bwatia machikayo abairi aba baito yani na ba tuabanja abairi abaya kabisa wiki eri aeta na chikwe gento buneke kabatebiga ayo rando yoro gonchika no mwana kwenda bakorera bwaye kamatebi mwana gamba ni chikorera chia omokoreki muigwana ne tutarajyo ntutagete matara yenda muigwana ne kutoko gendo into ne ndagira to koreki to gochikoririo kakiagara muigwana ine ande bina mwake rote bire inu nchwe hakuna shida lakini kumbe kulikuwa na shida tukagana tukanyora shida tukabeka chitai chuku kumi bune chimubegete lero na kintabe kere tai ne suti o maene nkayakajanga kuchichitai chibona tukurajitika chani tukabo soku tukana nichigari bere tole buya tole abantu abaya nabalisia to go to kama kanyore numeta mangana twanyore to akamaulikanga naiga kalire bibera yani gata ikese itukuru keumbu ngagoika kare gwikanjira ari gakwamera gateba yaya na kande gako ikurwa na maega no mwana osomigu ukarije gasi uri gasi anana no yonde nara wakora state house mugakoye hano tukobori what the hell is this ngaitora atrimbo kiegente giguchia seitari mumenye to mugambe no mate stomenyete haki baitogote kuire nganinje ngotrimbo kiegente giguchia kataba pana mware kwana mware kurana murari gireria mwana ne ntutuje kuragira iga gento kere maritati bunaya mwana gashingia kamo kogenda mo kogenda bako mo genda kintu batara igwana asa matukai mwete dirikare masikane na rengi bimoli bune ebyo na baboli ngaki moli binje na korra bya go sona ni gude chinde bono ngaki to go soka ga gibujiarika tugatiga wiri ubutumeti go sempabe singa kiborabe kiagara tu atigete lakini tukateba tikatokana tikaturagira ndagira yakoleta keroro igorende kuna vitu vingine madharau bwana kitu bune mwale ntaka kina kebe nebeyemo sini kitu ya heshima na ndikuwa ruhusi siku asoma ete historia ng'ombe ego kamwa asoko kolera na gajire kero kalya ngora agenda ne Christmas na chikure soda ngora agenda kero kalya na asoko kolera rende na kolera mange lakini rende nanyora riba ngora agenda kero kalya na chikure soda bono nyora machikaro gara makong kugure soda kurwali na yungu mwiri ayo mona chaiga ole dispute yechi so nankanyora ngo mwiri oyo igale strict yani litukeli monga yanda rore kiraki getegia kasoda ya koraki kamiseti agande binga hiyo sisi hatutaki kusikia kitu kama hiyo mpaka ngaira na kesi ngachikuri yumu swati umintega echuba ngacha korenta lakini akara na chikulikirira kibiashara nganyora ng'abantu umuntu uyu gechogeta sana lakini naigure ng'ano akorete ki lakini to kumwakera mbuya muna ase gasi akore ya mwana polisi mbuya mwana sana mbuya mwana sana ono tiga nduli bageri kicha somo ng'anyamisa egere nere arue nkwana kisha na wagosotika tidikurana mongina nyamisa liwa ni liao kikorera abana kibu abamame nabakwani mbuya murase margo bengiya mbuya muri naende timbu atike omogogo buka korera maitege kenene amasikani akoroteki abwete kende kion no ngai ebi noru no ngaki onya masikani tayo enga ikabyo ngabusa amasikani ala gutangana ubwanje ndwamanya gakoraki bamanya kubwate korera ebi bona tikabigenderere bona ebi tikabigenderere
yongo ira ni ngambi ya mona so go kase nke yo mugaka ke bwa no nyeta iyo bona abamwe abamba karateki mbaro tigetuira ni nya sai ngambi ya mono twansi nturare ntukwe lakini gente que ntoko sabanga ki tumwe gene nya sai no tukuru bona iga lakini to mi siarani to mira no gaki okuna kukware ngoko sabakwane mbi ya mono ale mbi ya mono ase mwarusia nya sawa ira neri samarieta nimerike bwaro ngoro yenerenka erinde tutato te ngoro kuri nyamisa meri yalo le nyamisa na dierio eri na dierio le da ngo batebi mbi ya mono shukrani ku asante amina mbi ya mono sana bona otokoira na so yo minto apeli nera kwane kwa miaba ya wakabonsi wanka apeli abaminto n'abana mbara mboire tinande ambuyende hano rende ringana ligiya neligiya torera torwatete nse asomuchi oyo tora abana bamanyanete noinyore torera osirire nabayare ringana litongwata natorwatete nabatwaturandirete gochi moinari echo moinari nonyore ntwagambete nande wetera chingamba chiao totaro no muntu omuyore tiara nabatwabategererete bono abana banyoranire tobenda bari mumbu baratwatende natubona mwana yawe chiaba Guatetera mwana onse togotigera Nyasaye natana mwana onse totigera Nyasaye atoro watu na totigera Nyasaye ane nabatwaite nendugu yane twaitaranza twateba nuno mugakuri ateba totigera Nyasaye mwana naye tiyamate naye no muntu muya wesana tumanyeta matutwayo mochando toya ora beno no musirini ate ntomochare mochando toyo tobaso moirio taiyo twanyora na rinya gitari achirona sendu gwarente nkwambore tyo bototobwo tolengana raringa yinya gitari ngati yaro motabi gwe inche tobugetara ni twai mambi mono toi ton samoto na ge ano ajo itire sa 12 ali aseruti sa 12 chia mambi era marorire ando ruro Toro matena tumetene nditwaru teguo. Ono. Oya lento botomuntu anyora na boire ororo. Ona ariwa totabete na tigama ngana Nyasaye aro beli. Toro jina arara. Omwana oyo twaruse taya mochio. Oyo omwana oyo nero no gweta baibuli abanyamiso buno moroche na barega. Na tabu atirinde buna twanere no ari aherera oborimo buna twana iga ise bono na bere igo tolentia obota no maete twaru ya sana lingane limo abera aherera wono rende enale ntera lina lingana liriwata betena totigire Nyasaye rero ra ya tolire abana bari bara ibendo tyabeira ayo batona sana abana bari bomuchi batora uno mugambi monene tari raisi twanyora na isokoro sokoro agache tege ntumiata emiate atamanye tiwo sobo gambi mozo wababarara iga abu atama tumaini na tra morocha italie omwando manene naye bono otwara matumaini na naye otigero nda totwabero modio bosomo disi ndoto masabira ba matarios itaba matarios parata to bone ebocha ibo Nyacha atabuata matia. Oroje matia ngibi. Nyacha umubuata toto boto. Oboli moto lera. Nje bata no saja ndo moyo nyacha. Edro moyo.
na ndata mwegasi arari bono matiamenya sama tonyo tubare president iwo igente tumugambia abana asaba iri iguru agatete abantu n'abantu abwatare twa lakini otobisero mwana omusubati omwabo akibwaro muntu manene atwaro manchene sana evento tende nare otwana omugambi omuchio nayo rabona tena dioro tembo sondratare nchembo basintare ono ayamanya na ewe omwando oyo nayo tutwonde ari natorire torera naba muraba mino twatebire mujamana sana ete mwatwa ete yatigara onye getigareti oboiri mbotigareti ono rende tigantore totana rero na mambitande totorera igo bijamano sana. Thank you. Bijamano sana yo minto apel sengenje wa kolire buya. Bono toko gende ase abayiri baito kyagaranga gerete nga twakore kuruka atyane ko buri swali onde na ari kurunka turasiekerere ajikora tamangana mangao gonga twakore kuruka bujatalibo bijamano sana. Bono ntara agenda asaba gende nenche ikyagarete niko nyora ibaga ria kabere nkwane une kanisa namba yemo ndete koira ni chinse mo chonsi bere ngambu yamano asenge njumwali ganetie kagenie kewikira buna ya korere ntoki ye ikire lia kabere korera goche nke itarache ye kwa rosiri nekemanyererie kenene handikire kingi njumono ekiagera bano nocha ogote bono korera yanengo koraki ngochia ogocha negefuwa na andira simebetereti orugeru egaro nobwate etikiti ekote abanga nobona to koraki lakini konyo ogocha kwata bache bange gusi lakini banja bako lakini bono o demand na bodo ogokwana kabisa korera na achira igobona waze chisugurcha chaka kanyole shite chibe kuliko ebintu biba abantu bakorege ntoki bali mungina nyamisa ate igondiri ngambu yamana asenge tuna kwere tichinga kichiao korera omwana oyo buya uchire gokora buya matenge njora abangina bana bakorera abana bune bingongoni yani nabo bata abana baisekera lakini tori ko baikaransia oronge iga sakitati umwana ajuka no muchiyo bande oso anaka ono mwana go tuomera ruhando tuomera ruho ono nabakonya go akaka chinya sigo no bogima gwanya gakora gento lakini twakwere ningambia mwana asinge njugwa korete enseme ono kolera na abana bali baje ntete ko batebi nya abantu mbale banyorire gentekiya mbara banyori ni inwe endo mwanyore karo kina kigere ekiya mwana turusira namba 1 yani yendi ebintu bigo chenje kanga tu abichenje tiatigara lakini tiriko nyarikana ekanyarikana ngochire bono twabaire na mabaka abere yasaba siseni na anda kara moko monyora motenga tuamoga ne iria mayabune kanisa tuamoga ne iria abanyabu na abanyakenyoro abantu bamagetana bose bakubwatira ne kanyoreke ntutumwanyiretia mayalio lioka yasaye tatu oli bwanji taga twali mbwiye na anda njage ndere ne mbwiye bakaliriri bakakare kumukuru amoko genda ogende buya utukwaniria abagosyo mbuyamano anyasaba seni wono libageri nkurirugo chiase mule wono mugendi ansemi ngoli nkoa basi chief na assistant chief aba kolera abana abairi na basani kana ni bakwani mbuyamule njoyo ngokwana digande tabali tangani ngoro ku Elijah omori no mwako goro kuna Sakaria obuocha chifu wate abanga na abaigwa naende wajikorera chifu nagoteba na abaigwa na beri na abaigwa mwako bocha igabwata abangina batatu omongi no goro kuna Brita Mora nero kubwati baba oyo mwabo professor Samungeri senator bona gote justified otoroka baiwa lakini ndegitolega igabona tigatoroke kolera esibono ryoka
tokogenda ujisikaria yotenda moigumia mukwani mubakwaninka bono rende tigana intwe to mutumanye nario erabwenere otwacha abana nechikorera cheino nigo nare ko abana ribageriga be introduce Machongo Boniface tenenda nango o introduce abana abamino obale abamwabo turusira tuatane kamati cha turusira tuacha na bamuraba mwabo bono tigama chongatene aba introduce bwango ndaraba introduce tigankwa ne privilege ndegena ko ngwa gyoshi kiarawa administration abatata abamama kisokoro abaina abasani ya matene kanisa na abakwani ngabairira tuagokire so kutupea makaribisho mzuri, tumekula tumekunywa toisanekire na tunawashukuru kwa kutupea a good sister in law wano wamoirire wano chiro chiaria wherever she is tunamtakia mema na familia Duncan tunamtakia mema na watoto bono tiangere ingere chance yega ndangeri my cousins abara bana baminto wache gocha igarendo batenenega tuchagera moki tuchagera moki jo maneno gose so my sister come over and I will go around na utubugate I got out na ubu this Ingrid yana rakwana. God is good all the time. Tumeshukuru sana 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 mwatokaribishire bya sana toigure bya twagokire esibiaru na ndetigabira nororo tena tumeshukuru Drozila ni mtu heshima sana ono ntuntu mwanje tega ruguru na nabwate ruguru gari bono nwanjira muno kubwa ono twamwire officially tiga bwa matobo genderere nando twara maskani na ryo bwanchani bokoba kero tora sobo ikobwenza matuko tora sobo ikobwenze tiga twara maskani no bwanchani ana nara makena bwa tembia mono ria tangoro Queen Creed Magoma ninsomoke last one nele last one tomagocha ndobate Vincent na bagoro kwire tabneliana akina mbwe tomoberake asamo ria tangoro ku Vincent Machongo nchomo kumwa abadani ngotebi abatata asenduwe yane yekamage kakire tetubasabira amaya bagenderera bia abairi abaitu batwanjite kera banyorere kende gyonsi na bagotete itwacha twababwatis karo dio msarwate gocha baringe batorora ebinto nebinge bona nari twamanyire bagachire darachengia boiri oboiga kibonya kogendera tetusabira namaya na bari barosie ndagire twarire na baro twabateire mbia mono tokogenda na toko bamaiga tubateire mbia mono tukarabisha ande kimuraga ni gocha mukaribishire na ini muracha mutimoche morore ngai Drusila chete gochi karibu sana. Aya, asante. Chiango chiane sokoronga lengimbaro mama na my sisters ngoba kwani weirire baki twagokire bya sana twaragire no oyo no magoko manene njengo rudoris kerugo Dan ninche ngwati Dan bona nande ngoteba Dan nere twakinete komo nere rende ntomorerete bya buna na inmorete Drusila oliro mwana na intundarete mwana mto na wate respect ngole ngimo mumaete gakitwateire mbia mano asante so gutwarigani nyaboke munachire saidi to actually nere bono omonene story nere tunirete kera Dan nere omoshokoro monene yona nyaboke nere trochine uchiro chira very fast ball roderiuya nyasa uyu
bono tiga toche ase chikorera nigo nare gochaka oyo minto Thomas Nyagaka noyo minto oibobwocha tigateberiete nere describe ya abanchu ba Nyasaye abakena abanene n'abakwani mwesi mbyamure elieta Nyagaka kare mwari gure eliruete geswa eliete Nyagaka nelio lia arengo mugambi nango tebigo iwa nande twasoire nyumba y'abagambi mugambi monene nimo manyete apelintu akoyinere siasa igo egesia kenene nande twasoire asoboiri imenande kabisa bono etore chikorera nande eturabaigwa bono na intwekera mwatoire omwana oyo ndokomorera na indege kora twabere chikorera kabisa tomorera boronge kabisa no mwana orio ndo ochita ikagera twachira na barabuto basabere bisio ekogera ebukunjego ndena ki nga abane banga chinsara no aya no muntu na umubisa na ruskaria tagonyara gokoraki kubagwa iga abana baitu basabera maya nande twagokire na mwatwarigania twagokire no ane ndagira twaria Nyasaba seseni nanda baseseni amatukonza ase bari mutaigwerie tanto Nyagaka na endo mumuro kabera ase nyumba ya kabere oyo mwana minderi chana ateba nani riete rija muri mate na ndirueta so ebale nyumba nene induse itali ntumaite kubara nyumba iga na atakali ndesa uria akwana kale na umongina no aruete geswa mongina birita mura yo mwa professor na kiagera na atumie nyumba nene nyumba ya kabere nduse italia tokumana ye nyumba nene gosene nyumba nene iwa Nyasaba seseni nande ntomira litu kolinde mbiyamo no yombi tericha Peter umugambi umusabu chief umugambi ulitayete chikorera cyane abana baito nabakwa nimbiyamure rero tuli no magogo konye twatita cha tukututa ya magogo twamachigo swaime lakini rero banyere twanye cimentia yaelire nande twatalire igoro mwana yoito Dan bakorire gente kiano mwana nyaboke mwakene na mwana atebanga na intu Dan muntu amorerete biya ekere bibago byanje tubikaba bikandwani Dan yakande no mutinyo mugimanya gitari aruete sobo gotari mwana umuya na nyaboke na hero chire obwatirie example kyo mwana oliga Dan igamanyete abaise bonke bonse pi akamanya na abana bamwe bonse pi nenduwe ya nero monene atokubwati nyayo kurwai kurumaye ekia kwane ogateba left and once pi left ogateba right and once right bono ase nyumba ase no muro mwa tata omuro mwa tazo kwesekia omumura oye kesekia okabere okorokwa Fred tigateberina mbiyamona sana abana banyasa ense yamangana na atatu peace love and unity aselingana dinene kabisa libwo litia yonsi na ndiriri obwanjani ngobwanjani kabaro omaremba kodateki obwanjani nande kabaro omarembe goro iga nanarigereria ntageto mwana Dan barare kurwaria egintu nasomaga ntageto njore kwere ndigi na njengo tenena Dan yarorenga ndoche neken aba minto kanyambara ria resinitinga onjera ngega
omwana Dani abana bane muna mundigereti kurwaria murigereri gochia ndi gose murante mwarasa abangina aba murigereri ebabegete birebi ishare koro kigente keke nga kweli chiambe ngakora jireki ngomanu kire igaya na masikani yoko kumisa igaiga 99% na rebegete kigente keke ebirebi nki abangina mwabegere bire korera nki mwabegere birebi omwana arenga chiombe kweli ngakora jireki ngomanu kire bas mbia mono naende nsakorigereria omugambi nara omugambi tene nango omugambi oyo is my great friend tindi maganiga ega singa motokora na function kide kiosi nana nini gavana na babo no tole na ere mirogeri karanso mugambi ege ntokende na kumya omwana ne tene na tokwana ni kari okuraro ngwani ngatata bwakire oyo bunako bekerwe gutwa na ike naona aringe ngatenga omwana uriyo moke bad sana is a great blessing to her anyorire ntokieke obugambi na kumiria karango chaga inyora ngaki no mwana one iko ngaki okondo kabona tata kifunction ko jikoba tari komisi ngombera nato otatiga bano tutamanya ini ikaranza asante sana Korera tigante nene. Dora koreroyo manya to kumera nante bingalinde mirimo ntwane kana muisonde Muisonde ntwama ntwane kana agonte binga tata rinde mirimo ritaye bunanje ochiera kabaka koroki nkamate bina bere iko kaki mbiya mono nande na kumiringo chaga na nyorire ngankora rure konga ushauringi sese nugu sana ni manye tenga Nairobi County no aditaya ko iko sese nigo ogo kure kwa koreki kwa bere abagambi okuri ngo bakere nga tarisa we seems right to a man but it is end is the way of death oino muntu rio konya gokure rwero renga mbuya gokora lakini omweri oyo itere kente keke oitera bakweli angalieni vile ilivyo vizuri sana na kupendeza wakati ndugu wako pamoja wakifanya nini wakipenda yale kutoka nto etaine etware wataba ngaki tigagero muntu akorebia ebiaye bono bwanje ni bwakoreraya nande sakurigeria omusomba tenere ntomanya ina naye great friends na hakukire sana nande nachigoja na nyori ngaki no muntu umanyete igo inde no bari mukabisa ngo genda so ese brato yegati ngaito komera nakam no haja ko masimba ogweta negari omata nsaruteriga ntebya bungaki na inje nateba ani no muiri gogo komi toraba ino to gofwana ni nere buya sana no toleke kosi akam ege kosi akam to gofwana ni nere buya sana nteba ngaki aye tigo yakoreki tigo yaete aso bwenge gaki to go sabira na maya daraja yakoreki yego iri koraranga yore koratenena njigocha ntake to mwana amanye nabangina aba bawo bori bacha gukwanira ere nyangi eye korera bagoteba ngagaki korera rera abikorera ngokorera kiriki inki go sabarenda korera ngwani ge ngotebi nkyo mate ngotebi inga keri kwarenterwa isaneka nakero isaneka nakero tyo to omate ngorora ndi gweturo moika to nyora bangina kura makere gosomoga konde yani omwana kana ngumbu oreterwa ngombe ye moika osabara itaiyo naro na koraiga ebinge make kabikarata ki biro ngombe ya kare yata ndo sukari tutangiri mama gotomerwa yu bonsi keroyo muntu mesukaria otomesukaria ye egenteke nene obwanjani negeke nakigego karaki kego sesene asiritaria gye ya Yesu mambingo nyutori gende kie kamabere angiri anyorira kamori tunyego kinega eseboke Mungu asifi amena kusaba kinambo binateba omanyete ense nabo kusangyo natangaki yani omwana ukarasigete ochikoewe yema gosaba naitayo abane nayo tari bobo kuburimbuya lakini ngaki keri twanyora nyasa akoreki ageseseni kakitingwa na mange njasa marieta na Alfred magoma munda na ije magoma ngoro buno mwana oriana ngayo mwana oriana magoma seitari erire erironsi gakimbia mona tiga moseseni we asiritaria ya Yesu na agokire sana seseni kusana biamona sana brother bono sorry. oyo noyo minto nere nateba oyo momuro mwabo tata ono nabo tora moigo ngagito goje savaria nabo togoteba ntoje bono nara abando nabo maete no momuro minto korwaro moke
Barenga maeto mo pastor ko una pasta mwebi. Mwebi to no akararire. Seito ngumbu. Pasta mwebi. Ekara arengo no mwirio ya arego somero. Arengo musani bwe mo muroko ndumagega. Seito no barenge yoka. Bona bantu bamaze no. Naende bona kumenya kugenda bakamenyamo. Naende bona baramo. Bona ndo na bamaze nga nendu yaito na ndo maze nendu yaito. Na baba ko nyoko bana igo Charles. Buya mono yo mintelicha. Kwa igo negende ke. Ekiki babekira. Chief ero monene bwiri assistant chief. Ayachiwo because nada to kukwanere. Na baminto chikorera abana abamwesi mwacha chief na naje kanya no muiri ona kurua singa nyumete ganya cheki na inde abantana abairi bantu twese mbuya mure chief assistant chief na jitaga ne ko ngari rubenje korra bunako tangeti timo itenga ninki assistant chief utangerete lakini ngwate kwa irumbu ya mono congratulations ningirige kazi nini ngase question ya babamboleti number 1 ndaracha sore ndata ko tebi murishi urenga murishi ambukuru tijiko utusi sana nemo ko tebi ande namo jota baringa balisi mbara na ndino na barandi mbara injeno morandi lakini intali graduate in other words igonde LA person ya conference ya Nyamira LA pastor ya conference ya Nyamira engima nande union ngongira bakali yoro chitindi abuna ndu ya buyano muishi elia kabere nana bonde siasa to jinga tani rile tani talike kanisa hii ndaka yanda bula matia yale mulisha ndaka baya alia siasa babungeli ngide kya twanje ine none chikura twalko chito karansa ongi ndangeri bwa twa karansa twa kwasi onte na kitakere ngoro chito kokore amote bintu wa wasi chiko ero tamanyiti ote no tesaba odo ger tumura na mambi ono asimati yangi asoete igonde obutresara ochupiri Nyamira chapter na ndenga bena sono delegate ya chupiri igayo bisa marikara mbalgo takayuti ego takawakwa na inde ngoje kiombekelikia baka kama matundra ande na base supreme na ande ngoje kambekeli chifu to kusanga na yo kugayana mangana ande yonde mitieta onde professional mitieta ere national yani ororoba ono tu areki ne munta kumine morete nkigambe mangana yakoreki aere mwambioria na kolire gasi ndo monene bwa bali mu baguzi tenta ya guzi asama akia wende koba lakini nata kitoliego lakini puna na vero of the years 23 years tinyo 3 tuko no nyene limo na bwa 3 ya kindi ko mwalimu no ni rutukeli mutimbu ade 3 ya kindi ko mwalimu mwana yone obantu bare ko ndangeria oyo monambe kiriti jibesa ekena mukonyeta kali ko bwalimu akambekera 10,000 ndiye miane ngakikote nkie gwakora ngoma iteke ntukiri gwakora tagaki na negini abande bantenga ngwangonyera to mwana ngwangonyera to mwana lakini nyoti lakini akambekera 10,000 ngara no tumia sa Christian tindu chingambu yabasi yote yabantu ngambekera taralia 10,000 ngakire munta nganya saka ngo ngaini mitinye bere kamurangeria kuburi na kyo gandira umwana ulimbu yari na kyo koro ngakiale zuku na nyoro to musara bana ngataranyoro elimbu ate bibitini kamutira cyo moyere kibese iki agure ebinto aganyiro musa igona irende usingirere tinta gitigento gekorukwa yaki nchiro muntu rakirire to borandi nande nkabe kanisa of the years tinta gitigente nande tinda ataka abamba manyete ngani ntakariti kirina ara konyora kiri kiane chinge nkonyora oyo namanyite no murishone abali simbara abana balishi egento ngokora kina nyoru musare etaisi nyasare ngora goraki yatigari kiane nyasare ta kwanja kiba sikwaru etaisi na lebi ebintu byukore mabu ihoge into karibu kwa bekirwe ko bina chief
na chivo witness taroko boko ige ibintu bya Nyasaye bikona kugocha aho kwa gisemi ogenda mugondo gukale uchivu ibintu bya bwangu chinyanya cyange bwangu chingoko chibuche kere gento bono nyoraga kubana chibeso koreki echi promotion bwangu I think egento ngere chivo yante bya taji gukwano chimunyu akwana nagoka ni area emaruta kore diki tayo omaete tari keranyo kubuli cyo itabantu nabo muraiwa bali for 23 years nabategisi nande ngabo mu headmaster waba headmaster no dive na day akatwara wako ruchukura nati gona wako a close pake skuru yana yagenda 100% because ana ariko gambira nubo ngai okay gona ko bebera nabo tembye muliga imo kunyuru umuntu ndo kunyuru umwalimu kera bara bijana baretero nandira mutiga paka maragoba namutebi nakibona singiye marongebere genda bono tos kunyimarwa kenda unyuchara kirima gitingia kunywera nande mambiocha nande ngogenda matuna na rengirinde na ati umaite na kwa skuru wani sa wiki ngocha na cheni kingo koibere bantu banyo kontogie skuru nande sina kwa ndisiye gete yaro goraki yaro gutangana igorendo bungaini bwa Nyasaye otari kumutiga nande chivu naye ga Nyasaye mbuya mono oromoke buya nande Nyasaye nakurende nande nogambe buya inje seito nonye bagoteba nga na amenye tari soba na ekatani gakonyorwa etukubika iriko tukurwanirira mwabona amenye tukurwanira naba abaguchitamba igereti tukurwanira amwana uringe bwa masika inche naba etora abamo tuli lakini baraburende bono bokale dogoro niriduka bamata seito wagezu abana bageka nanjiro mugeka mwete seri nje mwabujwa mbari mama to juan bari ngaba meto nyoni igage zuzu no nakinira no twarwa ke mi gitacha imipira bukibuki buire jijuma pi mwanya usino twara kunywe cha my father bar gutara nyansumira ono ga miche yonsi pi nyima nyitenga kerasa anseito igo bono iganka lakini turabageka turabamo lakini agatanga jukinira sobo bono mwana uri dani umwana umuya umwana tuarenda umwana tuare ko iguga rende gatoka nando ritayo nandi ngutubwate agakinda chinjeje ndaki discipline ya bwate oyo mate nande koresa ko asako tonya lakini garako au kwana mangana no munwa nanda twakoraki twabwate tanya ko tokonya akalenda tukakina buya bona injera mwato koleire injera mwato risivili nimeta bande alika bali mwachiruguru mwanya komisi gete ninje makonyoro gete ndo mumurumi ntomonene abamura bana bamaeta mumurumi ntomonene ngo kiarambana ko rumi ntomonene uyu bamanyi etuateranete igo no buya mona samanga nayo ngoja siasa matiang ne rango support kya tu jirinda kande binga na yora tresa singi jama itiri koiba na ndege ko chiba sangu rusine fort muna wono ndinya tisi miganga matiang na ndege te mambi ndaga misi achire wono motobugatisi kabisa na inda se kusiyengi ma asisiasa inje ndekuti ndeta ya kusiyengi ma igolende tindi yasimole igoting mocho konyoraga akanga oyole omo chairman yogusiyengi ma no musani ono sobere aria nyangusu sabudigena igobono siasa ya rumo tubwati na ndo mugambi Nyasaye okorwa ekaire miaka menge miaka 70 kuchokora Kenyatta agatuturia konye tuachire nguru na ndi ire miaka 70 na ndi yeso torete matia okay mwambu uringa nganero chuko black bear tiamba tebi yes ijani njengu ikaranzo matiangine etutagete nga inuona bongo batebi tigamba tebi nganero guchuko ikiagara etubisete ntubasiko koraki tabasiko tu pone tubisete kachagwa no musani itomo nene mono okutubwatisi na tembea no musani itomo nene ponsi pi twagirire nga matiange to koraki toko etiquette tumetero urutera umanyite wale sivuna mbali kora tigamba tenga sivuna no mundu umwana uyito tobegitararia ponsi baringa ibali igo to sabere Nyasaye aturinde nandi kitora ete
na inji no ndari uso buturasa tiko chande mbakwani mayo te banga balo chivu na kaba mudio ntebi umwana uri ngabalo koraki kina mugonsa baranyansa manganayi totamboke tinde tukwana mange abandi bo babachu kete seitonsa oge obori mubuito obori ku baka chini bo kamero cha iko seitumbwa mugekali so buchwangi to seito yo bono nche igato sakote bo yesa gokura ungu kete onyo ni ni bono muswati mwapanyo ni tari musio chataiya musio chambaiya abayubali bono tiganya sabaseni mbuya mona siribaga tabansire kushoni mwamburi bono tiganya sabaseni na inde ekamura chogoro no boko nyande ngakite itorugutika na sami nande tore kanisa ye dantura abalisi mbuya mona sogo tagara mbuya mona bono tigamorente omanyano yo torenta my brother ne ro manene tiganga to abakwani na enda kwane ngane ya motokori my brother Omori Omugambi nichikorera chospi na abana akwani mbia morega tokorera nango iga niye no moko sana asiri tukuria rero nyasa turaire paka tuikire rero igintu gya torenta ekene kabisa nuja kuyike itarache yiga abana abaminto chief kana tari nyaga coach nyaga ka iguri bagomenya bakora gintuki omanya gocha umuro minto naro monene nere bono asaini tuyo ngabone nayo bakora gintuki nayo konde bona areri bagaria mu muro minto monene umuro minto nde abakari gitare mbali ngonyara goika igomba tuma maya gocha asumure chikora chiane abana bo bosa bacha gocha gaiga atukwasel kuri nyumba na abangi turabamura tusa gocha gaiga engombe turari nduriko bangaira chibo ango bakira ngambi yamono chibo asako bana intwe nande chenkora karogo tonyara turgo tombi gotokwania masikano toete sana kora yane chikorera biyamono mwatwariganiri twarageire twigotire igoro y'abana abaito mwana nyaboke no mwana dani na abana twanjite na intwe twetogera tina kibaroro batusirire iga kiri banyore twarire buna tureiga bono iga twarire umbara ibatwa na abana mbada abana ki ekyo mwana ningo karure omogoko ningo karure ekyo mwana ningo gatoire ekyo moko no bono abana batoire biye tutwarire tuwakanga mbiyamono nyasaba siseni omorisia mbiyamono ato sogoto welcome nyasaba sini to tukwanire abante kanisa ekanisa ite koro ku Mongoli Central my brother ankaga ali bakwande kanisa koro kuye isena na my brother Elicha akwande ko kanisa koro kwa Matoke lakini koro kumisisita no ago aro morisia yotukubakira ngambiyamono sana abana baito na my brothers bari twajaga na barabo kubakira ngambi yamono nyasaba senu sana igente kanene amaskani nande inkoranga skende kiabeire nabongu echana naranga no nande ke bobanga yo kora yano likurugewa na igeto ekara nyo toboko nabana atemete kana kora genduki ngai kororo inki ugosiro bono manyete igento kirororo oboire kare bwabeire naboko taka kwaro muiri nere kara nyore bokongwa kora gintuki oranga kwa iki naye kwa musirire iyenga munekero omuntu ore nyagitari ogochwaka naki akikora yantane gujana cha kondora bako obo kwarwa kwameta kurwara mo lakini ekara abantu ba kora inkyo okora yoko ngwene chikora chia bakoberi ogesore nasaba siseni asemo esibiarwa bikore gintuki tigara no monene biamono my brother soko biamono Assange karibu sarasa bono gana inkembara ne biamono asayo simwa akwanire asotabe kabuya nyasatu ekere buya
na itwabekire buya Nyasaye aseseni naenda nyamende. Mbarikiwe sana. Korera nara tura naranga chief assistant chief oye naraiga ona iwa murangerie rieta na korukwa bona tikabaja iko naranga genda bo mugambi moino boye kibiriti muchake ko narabo ekiagera tari raisi na ndema no mugambi senior chief no are konya kumworokereria re gasi na narora working relations yabonengia konya kumworokereria ndogo saba na chief nere akine na inde assistant chief nera akine igo mame korera ndogo sabera na yekina gitokoro chegораria manyete bunabono omo mame professor arenge ese serikali naenda are senator erieta ria erio na tagokonya erieta ria guno no muigo professor igo kwaraite kwara korire ngaki kwaraite erieta igo bono tukubasabira maya korera na abana bali baito mwens museseniu endagera mwatoire mbia mono sana esiarwa na ndeira no na abana baria na mo kumuruka durusira ntoni manete mono nyaboke nyaboke tonareterio nigo no mwana omuya nato sigete na ndega achire no nyene kara barura ari gagocho tukwane round dako gadocho ura na igete na nda akoraki oikae tato kwani tuensi which is good gose ni gumono mwens esumwaru mokoirana ni mwira ne buja sese ni gumbia mono sana Ulikuwa isoka kwa wale wanero. Bwana. Ana kwa chanza ari chubaya mo. Chubena era ko gero nywe soda. Mbia mono sana. Akitoka tebia abairi ababaitu. Akimba kwa ndia mangana maya. Ose no mbara umuro chimbanjere netenge gento to bata ne gente kiya. Esenge njoba nchiranire nintu ekikia benge njoba kakebegete nabera nyare kana mbuya kere iye binde biye bigakora gendoki bikomeranirwa ndo wana ine lakini wana goikira nkagirete ngatu akorire keganie keiga tatiganda irani nka ase oyo minto apel atotebinga korwana ndikende ngitigarite gose togosokia abagani baito tubakero kwa eri wanja tusabe elinde eri abagani baito apel kende ngira ndo gitigarite korera nantinya gũtĩbĩrĩra igwa ono rero mbura tĩyo igwa rĩndĩ yege ntongera tokonyore kemo tusibe tumare gũsaba tukore tũtĩnĩ mono igũrũ tũsabe chage konya gũcha wono singe nanyoranga tubwata omorei igwa banka singe nanyoranga omorei nara nandi gũtamba ba pastor baito ekero bari na intwe abalistora abake abale ina pastor gochigoro to bata masikani yabo bono ngoruri bageri gochiase omolei atosabere egera to korenga ne yige chage gocha gosaba pastor sabere ni chage gocha yes bakanya saomo senya vitongwa biense mobake Mogando igoro mobake tata uamwa nano moika amen. Biamondo totara sabam biamono murisia senge nchukua gendi umo yo kurwa ritwa chagete pakotwaikire nyasanya go sine familia yao biamono na mwezi wala tukato sabe mochero tato itori guru obono bwanchaniyo bonene na ande no buyo bonene watu umenili asenkeye una kuara geta asitu kulia lero noro che gotuacha asobuya lero ntoje tie sama bego sekeria etwaro so mwana korange abana babatoreta omwana danikani omwana nyaboke Kendra ko baseseni asenchera ya bende na abana babo awara bachukuru baito sesenia abaibori babo nka
chikorera sesenia abana babo ni kama chiaye na bonse oba kwenkeye ekonyore keraba korara ne keroba bakubuka abaminto twenzi abatuachirenza tuachirenka tuatenenire aba bonse na abana bao baganitio guturika egen twakorete kendene keringa twenzi toto tige kerogoro rubutu bwao osise ni kero yomo nande bali gwachite gukwira titore makoba amo babo omuchibo itu twamwekire sama bokas chinjera chons omo echisemi kiri kwaete Solomon boigo no mwana itonero irwo wa assistant chief twamwekira soko boko kwao nera to mutiga kurbono buna soko rae gusemuna no bamwekere kobiria ebe ngencha so umabwaye ekiara ngote bora sebito bya bicherunga sikaba gambi ekiara bagambi go bachorire na Nyasaye aibwe ko munyene waigo sikobo kora gwichi kanisa sikora gwe kanisa yeye eso muriziare abaminto baru basiaria twabaroriro mu chief monene na abamwabo obarenda chinjira cyose mbuya mwana asenge chukua baletire kuruwese gasi bakoriye serikali nande bari tayire nande babwate chinguru cyo kumya naye bwanjete nga bakora mirimo yae otarira ndu tuwese bona abatwense toranto kana die bishikuru wasore tibere bono gocha store amona abana baito abara nabatakaiya nabarandons bonsho bagitira abana babege nuba togotiga batemu gwetanie karengo ekire kitwegenete chisegi chirio mo bakoreta omana koranje no bwato kubwa totiga chikune aba bonstore gaiga abamate bacha abairi bacha bons bakuliro ko kwa bagende pasemretinga noro nande no balendete goikande kergo duro tubwa totiga tosire kiaro twasebra sile richanu yeso mutulito amen. Bien, mano sana.